Assalamualaikum semua. Jadi hari ini aku bakal bikin license squishy tag. So sebelum video ini dimulai, jangan lupa like, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Dan ini adalah video pertama aku di YouTube aku. So aku bakal perkenalin sedikit. So yeah, let's get started. So buat nama aku adalah Mona Desana Rahman. Aku biasa dipanggil Aida. Aku sekolah, aku duduk di bangku kelas 7. Apa lagi ya? Umur aku 13 tahun. Aku lahir tanggal 13 bulan 2 2004. So yeah, today I will make license squishy tag. So tanpa memperpanjang waktu lagi, kalau kalian ingin tahu apa videoku, so just keep watching. So jadi aku udah bikin tag-tagnya. Yang pertama itu adalah favorite item squishy. So aku tadi bingung, oke aku jadi aku akan milih dari box squishy aku bakal pakai. So ya, buat item terfavorite, so aku pilih ini. Ini adalah item snowy yang warna hijau. Ini retro. Ini aku perjelas. Ini license-nya ada di bawah. Oke, itu kelihatan. Next itu Yummy Bear Squishy. Buat Yummy Bear Squishy, aku ambil Yummy Bear Ice Cream Cone yang strawberry. Di belakang ada blok sama acrylic tag. So yeah. Next itu favorite Orica squishy. Buat Orica squishy aku pakai ini. Ini Orica headband, super duper slow dan soft banget. Semua yang aku pakai squishy collection aku ya. Next. Buat next itu Punimaru squishy, aku milih Punimaru Jumbo Strawberry yang rainbow. Ini ada acrylic tag-nya. Kelihatan gak sih? Next. Buat next itu favorite Chawa squishy. Buat favorite Chawa squishy aku pakai ini. Jumbo Chawa Italian Bread. Ini benar-benar soft banget dan warna coklat. Enak banget. License-nya ada di bawah sini. Tapi udah di fry. Super jumbo. Next. Astaga. Next, itu sudah terjatuh. Sanrio favorite squishy. Buat Sanrio aku pakai ini Hello Kitty Christmas Donut yang coklat. Next, buat next itu favorite Bunny's Cafe squishy. Buat favorite Bunny's Cafe squishy aku pakai ini Bunny's Cafe Rabbit. Next,
Next tadi itu ini kalau nggak dipencet kuat nggak bisa ngeliatin seluruhnya. Ini KS ini tidak kasih titik, tapi yang sulit kalau yang ini kan KSI squishy ya, kan di tagnya KSI squishy, tapi yang tadi itu fake nya gitu loh. Yang ini baru KSI squishy nya, ini KSI mangosteen, ini pakai plastik ziplock jadi harus kenceng-kenceng nafasnya. By the way ini kayak tangkainya gitu ya, copot, tidak direkomendasikan bawa squishy ke sekolah guys. So next itu Eric squishy. Buat Eric aku pakai ini Eric banana. So buat next itu Aridi squishy favorite. Buat Aridi aku ada Aridi ini sih birthday cake atau jumbo cake gitu, mirip cupcake aja sih. Ini super soft and slow rising, dan ini wangi juga. Next, ini aku repack ya by the way. Next itu favorite squishy fun squishy. Buat favorite squishy fun aku pakai ini squishy fun ice cream yang logonya gitu. Ini ada tagnya by the way, tuh kelihatan kan sama. So ya, next itu squishy license yang bertag yang paling aku suka. Yang paling aku suka itu ini karena super fun squish. Ini adalah Jumbo Fruit Hello Kitty mascot. Ini yang real pro, jadi ini yang jumbonya bukan yang biasa. Ini ada license-nya by Sanrio. Sorry kuku aku ini terkena pewarna slime. So ya, next. Nah buat next itu favorite rare squishy. Sebenarnya kalau rare itu aku suka ini, cuma karena ini udah aku tunjukin juga, jadi aku yang nomor 2 aku suka, yaitu ini iBloom Ayama Tokyo Cake Roll yang udah super rare. Ini aku dapat hadiah ulang tahun dari teman aku, kayak internet friends gitu. Ini super duper soft, ini slow cuma gak kelihatan. Dan ini udah super rare, ini kayak production lama gitu lah. So ya, next itu favorite SSI squishy. Buat favorite SSI squishy aku pilih ini, yaitu ini kayak Nutasa Squirrel by SSI. Ini ada logonya SSI, made in Indonesia guys. Super duper soft and slow rising. And buat squishy segede ini dan se-slow ini, aku rasa ini benar-benar worth it banget. So ya, next. Buat next itu favorite cinnamon roll squishy. So buat cinnamon roll squishy aku pakai apa ya? So buat cinnamon roll squishy aku pakai ini. Ini cinnamon roll cream puff. Ini super duper soft, tapi nggak begitu slow. Itu ada license-nya. Ini ada tag. Ini cinnamon roll. Next, and the last tag is the biggest license squishy. So jadi yang paling biggest itu menurutku ini. Saya aku punya Panda Egg, cuma udah jual.
juga super jumbo minimal pancake juga itu udah aku jual. Jadi yang belum aku jelasin super duper slow ini adalah Mr. Anchi by Decome Shop and Toys Box Shop. So yeah, so thank you for watching guys. Sekali lagi, don't forget to like, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa komen video selanjutnya yang bakal aku bikin buat video-video selanjutnya, buat next video. Maksudnya challenge yang bakal aku lakuin di video-video selanjutnya. So yeah guys, bener-bener enak banget. Semoga kalian senang dengan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.